Autoridade no lia-na'in husi suku Luka, postu Viqueque Vila, ho suku Dilor, postu Lacluta, munisípiu Viqueque, ne'ebé hela iha área Oefia, realiza tarabandu kulturál hodi respeita malu no hametin pás estabilidade. Inisiativa realiza tarabandu ne'e mai husi xefe suku no lia-na'in sira husi suku rua hodi estabelese rezolusaun Asembleia Suku rua hodi kria tarabandu nune'e abitante sira moris hakmatek hodi hala'o atividade loroloron nian. Lia-na'in husi suku Luka, Hermenegildo Pinto, hateten tarabandu ida-ne'e hodi abitante sira bele respeita malu, tanba ne'e lia-na'in hamutuk ho autoridade suku rua deside kria tarabandu hodi nahe biti boot. Bahan sira hodi hola. Resa no ida-ne'e, lia ida-ne'e, hodi tuur hamutuk hodi deside hodi hakotu, hane duni hane ne'e, atu hodi toka no loon. Ba resa ne'ebé ohin ita na'in hira hodi tau ona tilun ba tau ona matan ba. Ne'ebé leia sai ita na'in ukun no lisan ne'ebé ita na'in hira tau ona tilun ba tau ona matan ba. Hane duni atan ha'u. Hora de kata ha'u sei respeita ho fiar. Hane duni ita ohin respeita ona ne'e, ias ona. Ohin ne'e leia sai ita ne'e, atu ukun ona ne'e, bandu ona ne'e. Atu labele halo tan, labele hamosu tan. Se mak halo tan, hamosu tan. Hanesan loron ikus mai, ohin ikus mai. Nia regras nia ukun, ne'e karau moris rua, iha mak karau mate tolu ne'ebé ohin loron tenke sai surat. Ho osan 15.000. Ida-ne'e, o 1.500. Ne'e duni ida-ne'e hanesan buat ida dehan katak hodi ukun, hodi hanoin. Tanba la halo tuir regras ho. Tuir xefe suku Luka, postu Viqueque, Manuel Gomes, liuhusi tarabandu ida-ne'e hodi kria pás no amizade entre abitante sira husi suku Luka no suku Dilor, postu Lacluta. Ita labele hanoin katak ne'e hanesan bandu ida ne'ebé sementara de'it ba ita. Ohin ita mama, ohin nia kalan ita divertimentu, an ita hahú fali, buka fali amigu, ou buka fali inimigu foun fali. Todan la livre. Se imi dada hanesan no ha'u karik, mai ita tau risku hanoin, atu hodi ita inan-aman sira pelumenus bele moris iha ambiente ida hakmatek, atu sira mós bele hola parte ba konseitu dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Iha situasaun ida ne'ebé estavel, hodi husik hela istória ruma ba ita oan sira. Hela hamutuk iha ne'e, haree malu ba, tau matan malu ba. Karik iha dezentendimentu ruma, ita lian tetu terik yang ita husu ba malu. Naksalak ne'e iha parte ne'ebé, naksalak ne'e tanba sá, diálogu komunitáriu ruma entre ema ida no ema ida, entre ema rua no ema rua, atu bele haree took sá mosu iha ita. Iha okaziaun ne'e, Sekretáriu Munisípiu Viqueque, Teotônio Sarmento da Silva, apresia ba suku rua ne'ebé inisiativa realiza atividade tarabandu hodi bele respeita malu no respeita ai-horis sira. Rezolusaun balu ne'e, ne'ebé ko'alia kona-ba bandu saida, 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 orsida sei bee, i orsida kalan ita ko'alia ba malu para ita hatene. Tenke formal. Atu nune'e labele kontra. Sé mak kontra desizaun sira ne'ebé ke na'in suku sira deside hamutuk, ita-boot sira bá kumpre ne'ebá. Se nia haruka ohin kala se o karau tolu, ita-boot hamoris fali karau tolu. Ida-ne'e la dá ne'e sira. Ne'e orsida sei, orsida ita sei agora, orsida antes de kedas, para inan-aman sira, maun-alin sira, ita hatene ba. Enkuantu tarabandu ne'e bazeia ba Lei númeru 9/2016, ne'ebé atribui kompeténsia xefe suku hanesan lideransa komunitáriu iha nivel suku hamutuk ho lia-na'in no komunidade hodi hamosu ukun no bandu tuir kultura tradisaun Beala sira-nian.